Fin prus de tremiza sos agricoltores e sos allevadores arribaos dae totu sa Sardigna, falaos in prata custu manzanu in Casteddu, pro pedire rispostas in meritu a burocratzia, ritardos in sos pacamentos, continuidade territoriale pro su trasportu mertze, chi galu est firma, atziones pro su cumpartu agropastorale. Mancu s'abba at firmau sa mobilitatzione promòvia dae Coldiretti Sardigna, chi at bidu sa presèntzia fintzas de unos cantos sìndicos de su de su territòriu. Unu traghinu de pessones chin panderas e tratores est mòghiu dae Prata Trento, dae suta su Palatu de sa Regione, est arribbau a Ruga Roma suta su Cussizu regionale. In cue una delegatzione at addobiau a pustis su presidente Comandini, sos capugrupu de sos partidos polìticos e s'assessore a s'agricoltura e lis at cunsignau unu documentu chin sas propostas de su cumpartu. Sos agricoltores sardos non pedin assistentzialismu, nat su presidente Coldiretti Sardigna Battista Cualbu, ma conditziones adeguadas pro traballare. Oje, unu pore de aziendas sunu jacaradas dae aumentos, mercaos pacu istàbiles, una burocratzia chi addasiat totu. Si depen isblocare deretu sas pràticas de sos pacamentos, bi cheret una continuidade territoriale bera pro sas mertzes e interventos lestros pro sas emergèntzias chi sunu corfinde su setore, dae su tempus malu a su manizu de sa fàuna agreste, a sa difesa de su rèdditu de sos allevadores chi an dèpiu parare fronte a sa dermatite bovina. Su tres de martu de su duamiza e binti su primu casu Covid arribat a Sardigna puru. Su virus s'ispartinat in presse. S'OMS no istentat a faeddare de pandemia. Si chircat de parare fronte. Su nobe de martu su presidente de su Cussizu de tando, Giuseppe Conte, dat a ischire de su primu lockdown natzionale, un'isserru culletivu. Tancan iscolas e universidades, si firman portos e aeroportos. In Sardigna puru si firmat totu. S'essit petzi pro netzessidade, sas tzitades s'isbòdian, sas mascherinas diventan una costumàntzia fitiana. A pustis sas màzines chi diventan sìmbulu de sa pandemia. Decheoto de martu Bèrgamo, sos càmios militares a de note chi che pican sos baules in sos campusantos non b'at prus locu. Su bìndichi de martu sas primas vìtimas in Sardigna puru, un'imprendidore in Casteddu, un'òmine in Tàtari. Est petzi su cumintzu. Sunt belle tremiza sos mortos in Sardigna fintzas a su duamiza e bintitres cando ch'acabat s'emergèntzia. Sunt dies de timoria, meses de dudas. Ses annos a pustis s'ammentu no est prus bivu. Oje est sa Die natzionale in memòria de sas vìtimas de su Covid. Pro sas famìllias est una ferta galu aperta. Milena Masala, casteddaja, est una chi est sanada. S'ismalàdiat in su duamiza e bintunu, frebe arta, sas conditziones sunu semper pejus. Documentat totu in sos social. A pustis sa cursa a s'ispidale, innantis a su Policlìnicu, pustis su Binaghi, infines su Santissima Trinidade, otantoto dies, bintisete de coma. Un'annu pro torrare a sa vida de cada die. Oje, cussa pelea ch'est acabada, ma s'ammentu abarrat e pesat mescamente pessande a chie non bi che l'at fata. Abarrant sos messàgios pro l'animare, fintzas cussos de sos jocadores de su Casteddu, s'iscuadra sua de su coro. Ma abarrat galu carchi cosa chi li dolet. In medas non bi l'ant crètia e cussu puru est istadu unu dolore difìtzile de ismenticare. Sa sanidade de su territòriu est andende cara a su benidore. In su pranu de terra de s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro intrat in funtzione Versa Due, un'aceleradore lineare de sos prus modernos. No est petzi unu machinàriu nou, ma una promissa de cura prus pretzisa e sicura pro sos patzientes oncològicos de unu territòriu chi andat dae s'Ozastra a sa Gaddura. Francesco Fenu, diretore de radioterapia in su Santu Frantziscu, sutalìniat chi chin custa tecnologia si podent fagher tratamentos de cumplessidade arta meda che a sa radiochirurgia in cada tretu de sa carena, duncas aumentat sa calidade e mescamente sa securesa de sos patzientes gràssias a sistemas chi monìtoran cada fase de tratamentu. S'istrutura cumplessa de Nùgoro si cunfirmat in custa manera puntu de riferimentu regionale, chin s'arribu de su Versa Duos su repartu, ue traballat unu grupu chin dutores, fìsicos, tècnicos e infermieris, at a minimare sas listas de isetu e at a garantire terapias chi prima si faghian aterue, custringhende sos patzientes a biazare. Francesco Trotta, diretore generale de sa ASL tres, nat chi s'inauguratzione de oje est unu investimentu istratègicu pro sa ASL tres. Cherimus chi Nùgoro diventet unu polo a ube acudire e non dae ube si che fughire, sutalìniat Trotta, garantinde a sos tzitadinos sardos su diritu a sas menzus curas disponìbiles in su mercadu pròpriu inoche in su coro de sa Sardigna. A s'inauguratzione ant picadu parte sas autoridades civiles e religiosas de su territòriu. Pro sa sanidade nugoresa est unu sinzale profetosu chi ponet sa tecnologia a servìtziu de sa vida in una rete regionale chi punnat a diventare semper prus forte. Non si podet prus faeddare de caminos, menzus a nàrrere trintzeras. Guidande tocat de dare cara a non che rùghere a intro de nurras ca, a los definire istampos non benit prus bene. Dae su Màrghine a sa Barbàgia, dae su Mandrolisai a sa Baronia, sa situatzione oramai est fora 'e controllu e un'interventu urgente no est prus una chistione de decoro ebbia, ma prus che totu de seguresa e incolumidade de chie guidat. Sa dinùntzia pro sa viabilidade metzana arribat in una nota de sos rapresentantes de Alleanza Verdi Sinistra. Pro issos a biazare in màchina in provìncia 'e Nùgoro est diventadu oramai un'atu de eroismu. S'elencu de sos caminos de acontzare est longu, dae sa Macumele Tòssilo a sa Bolotana Ottana, dae sa Neoneli Austis a sa Macumele Bòrore, dae s'Arta Baronia a su caminu chi andat dae Ortzai a Teti Austis. Pro cussu, sos AVS pedin a sa Provìncia de intervènnere chin urgèntzia pro pònnere in securesa e torrare a fàghere s'asfaltu in sos caminos principales. Si depet ammentare chi sos problemas finantziàrios de sa Provìncia in sos ùrtimos dech'annos no ant permìtiu a s'ente de operare in sa rete istradale, no at pòtiu programmare òperas istruturales in su tempus, Ma a banda de custu in zonas medas si biet zai carchi mezoru, nat Franco Solinas, delegadu a sa viabilidade pro sa Provìncia 'e Nùgoro. E s'obietivu est de risòlvere cantu prima custas dificultades. Faeddamus de belle milli chilòmetros de caminos in unu territòriu mannu e cumplessu, nat AVS, chi rechedet unu traballu importante, articuladu e costante in su tempus, chi est istadu zai aviadu e chi in sos annos imbenientes at a bìdere un'impèllida cuncreta. Caminos in pessu asfaltados chi no an a istentare a bier torra sos iscavos est su chi podet capitare in Tàtari in s'àrea industriale de Predda Niedda. Su comitadu pro cussu at dadu s'allarmes pro su perìculu de gastu de risursas pùblicas. Pròpiu cando sun acabande sos traballos pro torrare a nou s'asfaltu in sos caminos principales de sa zona, arribat sa nova de interventos novos de s'Enel. S'azienda diat deper cumintzare in sas chidas imbenientes a pònnere unu cavu de s'arta tensione, chin iscavos chi an a pertocare pròpiu sos caminos in pessu acontzados. Su Comitadu Predda Niedda però sutalìniat àteras criticidades puru, non petzi sos traballos istradales, criticidades zai sinzaladas e prus de una borta.